Ua li cas qhov rooj koob tshuv xwb thiab? Ces kuv mus soj soj. Yuav hais tau kiag yus tsev, yus tsev loj thiab dav kawg. Txawm tias yuav tej tug laus zog los tsuas yog tias muaj nyiaj pab tau yus ces yeej tau thiab yom. Tsis ua li kuv thiaj hais kuv tus tub, txawm tias tham tus laus zog los kom tham kom tau tus ib nyuag siab dawb zog, txhob tham cov qe dub. Tham cov qe dub ces yus coj kiag yus tus tub mus txog los coj yus tus tub mus ces yeej tsis hlub yus tsis cev kis rau yus li no mus. Cas kaj siab hos. Tuag los, tuaj tsis no thiab. Ua cas koj pom kuv qhov muag na? Los, los tom no kuv dab tsi koj. Es mus dab tsi na? Tom no mas. Los, es lawv twb hais tias koj na, quaj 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 thiab txhos caug peb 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 thov thov koj tus poj Hmoob Meskas tab sis mas nws tsis kam yuav koj, nws cia li muab koj ntiab tawm xwb na. Es puas muaj tiag na? Yog li ntawd ces muab 10 lab no rau koj es koj coj mus yuav tug npua Hmoob rau koj muab tua niam. Ua tuaj hais ntawd xwb tuaj tsis thab plaub xwb, paub ntsia mloog tej neeg sau xav hais lus. Ub, pab tsis tag tiag ne, cas ntev luaj tsis txawj los li ne. Kuv cov niag pob kws no los nas mus no tag, kuv twb kom me tub Xu Feej tuaj zov nas thiaj tau nqaij noj no. Tsis tuaj zov nas ne, kawg deb tsis tau mus qhov noj. Noj tag txhua lub li. Ua yog, cas fab luaj thiab. Yus tsuav yus nyob ces deb mus noj, noj tsis tag os. Neb ua no ntxiv tso. Txawj txi qaib taub thiab. Noj mus noj xwb, ces yog noj tsam nws txi qaib taub. Ua txog niag kev no los fab kawg thiab, tus muaj luaj rau. Koj tuaj los me ntxhais? Aw, tuaj kawg. Niam, koj mus dab tsi los? Twb yog kuv mus de ib teg ntsis taub los hau noj xwb os. Ua los, ua niam, cov ntsis taub koj es mos ntxim qab kawg yom? Ua yog, kuv ces noj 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 dhuav tas twb tsis xav noj li os me ntxhais. Tsis muaj dab tsi noj es lam noj xwb os. Zoo kawg mas. Es koj ho mus dab tsi los koj rov qab los txog no na? Ua niam, es kuv txhob txwm tuaj no xwb os, es Xu Feej mus dab tsi ne, nws puas nyob tsev os? Xyov, nag hmo es nws muaj phooj ywg tuaj yaum nws kom nkawd mus ua si no, cas mus ib hmos no tsis pom los li as. Ua niam, tsam ib ntsis nws mus tham hluas nkauj xwb ne. Ab, nyaj tsis yog thiab os. Kuv niag tub lawv nyiam tau kwj deg li kwj deg ntshe lawv mus yos kwj deg ua si xwb os. Ua los, tsuas yog li ntawd mas twb yog kuv xav tias tsam ib pliag ces nws ho mus tham hluas nkauj no. Nws niam tham tham na, nws ces niam muaj hluas nkauj li os. Ua li hais os niam, Xu Feej wb twb tsis tau sib yuav los, ho yog kuv nim txhawj txhawj Xu Feej li thiab. Lub siab mas ntshai rwg tsam ib ntsis nws ho mus muaj tus tshiab thiab no mas. Txhob ntshai os, ua li kuv thiaj seev hais os, kuv tus me tub zoo nraug kawg tab sis lawv nug kiag ces ob niam tub txom nyem twb tsis muaj ib tug hluas nkauj twg kam tham kiag li mas. Ua yog niam, ua li hais os, txawm txom nyem los nws yeej muaj nws cov txom nyem tham thiab hos. Yog mas, yeej li koj thiab os, tab sis mas wb lam txom nyem os. Kuv cia kuv tus me tub yuav cov kom muaj nyiaj me ntsis laus zog los tsis ua cas li thiab no. Yog yom niam yom, txawm tias yuav tej tug laus zog los tsuas yog tias muaj nyiaj pab tau yus ces yeej zoo thiab yom niam yom. Hais tsis los mas, tab sis ua li kuv thiaj hais kuv tus tub os, txawm tias tham tus laus zog los kom tham kom tau tus ib nyuag siab dawb zog, txhob tham cov qe dub. Tham cov qe dub ces yus coj kiag yus tus tub mus txog los coj yus tus tub mus xwb ces yeej tsis hlub yus tsis cev kis rau yus li no mos. Tsis ua li hais os niam, peb cov muaj hnub nyoog no ces peb yeej txawj xav kawg os, tab sis mas qhov peb ho tsis muab nyiaj rau lawv siv ua dog dig los yus yeej tseem xav paub tias seb tus neeg twg thiaj yog tus neeg yuav hlub yus tiag tiag no. Ub niam yau, koj cov ntsis taub no mos mos ntxim qab kawg li yom, phim xyaw cov kev roj kawg li. Hais tsis mas cov no yog xyaw kev roj no qab kawg tab sis mas yog twb tsis muaj ib kis nyiaj yuav tsis tau qhov niag kev roj los xyaw li ces lam muab coj mus hau ua kua ntsev. Es niam, yog ntawd es ntawm tej no puas muaj leej twg muag kev roj yom? Kev roj mas muaj ntau tab sis mas cov no ces lawv muab kib coj muag ces lawv kib ntev ces niag tsu tsu hnav yas ces tsis qab. Kuv xav noj cov niag yus mam mus yuav kiag tim tab laj tshiab ces koj coj txhoov hau muab kib kiag mam li daj rhuv lawm ces rau thiaj qab os. Yuav hais tau kiag yus lub tsev, yus lub tsev loj thiab dav kawg. Ua li cas qhov rooj koob tshuv xwb thiab? Ces kuv mus soj soj. Niam, es yog li ntawd cov lawv tuaj tshiab tim tab laj lawv muag ib lus li cas? Nqaij rog xwb ces lawv muag ib lus 80 phav xwb a. Muag ib lus 80 los? Niam, yog ntawd ces muab ib qho no rau koj coj pes yuav ib qho coj kib noj ntej. Kav liam mas. Txais mas. Kav liam mas, cas koj tsis muab na, kav liam khaws cia mas. Txais rau koj es coj pes yuav ib qho nqaij coj kib noj. Yog koj muab ces kuv cia khaws ntag. Tab sis mas, yog cov niag tiav cov niag npua phaj ne, kuv niag laus kuv twb noj tsis laib tiag tiag ces yog yus muaj nyiaj na ces yus yuav kiag ib tug nyuam npua mas coj tua mas muab cov niag nqaij ntshiv cia, muab cov niag nqaij rog kib coj ua kev roj mas thiaj li qab os. Os, li ntawd los? Ab niam, es yog li ntawd tus npua ntxim li tus nqi yuav txij li cas thiaj li zoo nkauj thiab thiaj muaj roj thiaj zoo kib ne yom? Ab, me ntxhais, yog npua phaj ces 5 lab los yeej loj kawg os, tab sis mas tuaj cov niag npua phaj no ces kib roj los twb tsis laib roj li. Yog npua Hmoob no ces cov luaj yam cov npua phaj 5 lab ntawd ces ib tug 10 lab npua Hmoob mas kib roj mas laib laib roj thiab. Cov kev roj qab qab thiab no ces kuv noj kuv yeej noj npua Hmoob xwb os. Los, yog li ntawd ces muab 10 lab no rau koj es koj coj mus yuav ib tug npua Hmoob rau koj muab tua niam. Es ua li hais Suv Feej ces Suv Feej nrog kuv pais ub pais no ces tshuav koj ib leeg ces muab tua coj los tso tub yim ne, koj ib leeg mas tseev koj noj ib xyoos os niam. Es muab cov ntshiv coj los khaws cia, muab cov rog coj los kib ua kev roj ces tseev noj li os. Ab, yeej yog koj hais thiab os, tab sis mas kuv ho tsis muaj niag tub yeem thiab tiag, tsis muaj niag tub yeem ntawd rau nqaij ces xyov yuav muaj ua cas thiab, tab sis mas kav liam. Niam, es yog li ntawd lub tub yeem ho pes tsawg? Ho yog hais tias yus yuav niag tsis txias kiag lam coj txawb ntawd kom yus muaj tub yeem ces 5 lab. Ho yog hais tias yus yuav lub niag kom txias txias zoo zoo rau nqaij no ces 10 tawm lab thiab os. Os, li ntawd los. Es niam, ho tsis tau pauv nyiaj thiab ces lam khaws qhov koj cia ua ntej, Suv Feej los rau Suv Feej wb mus pauv nyiaj wb mam yuav lub tub yeem rau koj. Ho yog ua li hais os, yuav niag tub yeem los wb twb tsis muaj fais fab li, wb taws niag teeb roj av ntshe yuav nyuaj thiab. Xyov li os, cia Suv Feej los yog noog nws tias rub fais mam yuav no ces rub fais tso a. Niam, es yog li ntawd rub fais ne tus nqi ho pes tsawg thiab? Ho rub fais no yog tias koj ntiav cov niag ua dog ua dig es lawv lam rub es rub fais kub kub hnyiab ntawd na, ces kuj yog xya yim lab thiab os, tab sis yog koj ntiav kiag cov lus ua kiag hauv khoob kas tuaj hauv npaum li xav zoo zoo tuaj ces yeej yog 30 tawm lab thiab os. Os, li ko ces txhob txhawj niam, tej ko ces kuv mam li ua rau neb os. Es li ko ces tsuas kawg tag ib phav tsib xwb os, ib pliag Swm Feej los Swm Feej wb mus pauv nyiaj rau kuv mam li kom lawv tuaj nqis fais rau neb. Yog xyov li tiag, nqis fais no ces nqis kim kim no ces yus xav nqis rau tej tsev zoo xwb thiab na. Ub niag no ces ub niag tsev vov nqeeb xov ntoo phem phem no ces phim taws teeb rau av xwb, xyov ua cas thiab lawv niag tsev zoo ntawd mas rub thiab tiag. Es yog li ntawd niam, es tam sim no na, es kom lawv tuaj muab lub no rhuav es kom mus ua kiag lub tsev tshiab kom zoo rau neb no es tus nqi ho txhij li cas? Ho yog ua li hais os, lub tsev no los yog no kuv tus me tub Xwm Feej yawg ua thiab ces yuav cia saib dab muag tab sis mas, ub, kuv pom muaj lub tsev tid mas zoo tshaj plaws, yog koj yuav lawm ces koj cia mus nyob ho. Nyuag fais tej los lawv yeej nqis tag, nyuag tub yees tej hauv vaj hauv tsev khoom vaj khoom siv muaj tag nrho li. Kuv ntshaw kawg tab sis mas tsis muaj nyiaj ces xyov ua zaj twg los tsis laib thiab tiag. Os los, es yog li ntawd es nyob qhov twg os? Ab, nyob tim Phoo Xab Ab Nwm tid mas nyob ze thiab. Los niam, es yog li ntawd lawv yuav muag tus nqi txij li cas na? Ab, tsis kim thiab, kuv nug lawv ces lawv yeej tias kim tsis heev, ib nyuag twb tawm me me na. Os los, os, es yog li ntawd ib twb no es ho yog li cas ne? Ib twb no ces muab hais los mus ces yog 13 lab no mas. Os, 13 lab, 13 lab nyuam qhuav raug yog 50 phav xwb. Os niam, yog li ntawd lub tsev ntawd puas nyob ne? Yog tias tseem nyob no koj kuj coj kuv wb mus saib. Nyob kawg mas, lub tsev ntawd ces tseem nyob tid tau muaj neeg yuav. Os, yog ntawd Xwm Feej mus dab tsi ne yom? Koj hu kom Xwm Feej los peb mus saib tsev os, yog ntawd na. Ab, yog ntawd ces kuv mam li muab kuv niag xov tooj hauv ntaus mus saib puas laib, yog laib ces kuv mam hu kom nws los neb mus. Ces los hauv tsev na. Ces kuv mus ntaus xov tooj tso na, nyob koj tos na. Tej chaw no puas zoo nkauj thiab? Zoo mas. Qhov no twb tsis zoo nkauj. Kuv pom ib qhov chaw nyob puag tim xab nam kib las tid, tag kis no kis yog khoom no kuv mam coj mus si tid yom. Laib mas, tsam koj tsis khoom coj kuv mus ne. Khoom mas, wb zaum no ib pliag yom. Cov khaub cij no koj puas tau tshaib plab? Ab yuav, twb tsis tau tav su, tshaib plab li cas na. Ab yuav, tsis tau tav su los maj mam noj txaum ncauj, wb nyob no ib pliag wb mam pais yom. Muaj ib hnab rau noj. Cov khaub cij no mas qab tshaj. Noj kev khav. Qab tshaj li os yom, Xwm Feej yom. Ub, qab ho cov no na. Ntais ib qho, koj tuaj qhov me. Tam sim no koj mus, tas koj hais li ua. Tsam ib pliag thiaj muaj zog ncig ua si lawm. Ub, kuv niam hu kuv. Seb koj niam hais dab tsi koj. Dab tsi niam? Os, kuv nyob tim Thoj Tub tim no xwb, kuv ncig ua si tim no xwb niam. Nyob tim no ua si tim no xwb mas. Yog niam, ntseg nws dab tsi na, nrog tau peb lub no twb tsis tau dab tsi li. Xav ntsib xav pom os. Kuv tseem ua si tim no tsis khoom los li os. Ib chim tsaus ntuj 10 moos 11 moos kuv mam los niam. Ub, li ntawd los kuv Li ntawd los kuv tsis los, ib chim lig lig tej zaum kuv mam los. Es koj hais rau nws tias kom txhob tuaj tuaj. Li ntawd xwb, hais kom txhob tuaj tuaj, muaj hluas nraug tham, lig lig mam los tej zaum. Leej twg? Dab laug tus tub kom peb mus hnoov ntses tua noog. Es koj twb tias koj niam no ne, ua cas koj tseem siv hais tias yog koj dab laug tus tub no mas? Yog, tab sis mas kuv niam hu rau kuv tias peb dab laug tus tub tuaj tom tsev tod, tias kom kuv mus tab sis mas kuv tsis mus xwb. Los yog li ces tsis mus yog ib qho zoo tshaj os, nrog kuv nyob twj ywm, kuv tsis nyiam cov neeg mus mus ua si ua laib kawg thiab. Kuv tsis nyiam mus tej ntawd. Yog tias kuv nyiam mus ces no kuv ciaj laib os, tej pob ntseg qhov ncauj qhov muag no ces lais pawg lug, kuv tsis nyiam. Zoo los mas, kuv tsis nyiam cov neeg ua laj ua leeb zoo li ntawd thiab. Tub los sav. Rau Hmoob Meskas tso tag na, kuj txawj los nyob tsev ntoo yam peb thiab xwb los sav. Sim mus thaj plaub tso sob. Nyob tsev xwb los tij laug Tub? Tuaj kawg. Koj tuaj mus twg na Noob Xais? Kuv ces tuaj nrog cov phooj ywg ua si tod xwb, tab sis luaj los los nag lawv mus tsev tag, tau ko taw los mus tsev, tab sis mas txog nram kev ntawd tsis pom koj ces los nrog koj hais lus xwb. Mus ntawd thiab. Yog ua cas hnub no koj xav cas koj los xav nrog kuv hais lus na? Pom koj nyob ib leeg ntsho ntsho xwb, thiaj li los nrog koj tham xwb. Ua li cas, cas koj ho rov qab los nyob ntawm no lawm thiab? Tsis nyob tid os, tej vaj tej tsev tid tsis yog yus li, nyob los tsis sov siab tsis xav nyob yog. Nyob no xwb yus tej tsev thiaj yog yus li, phem los yus lub, nyob tau kaj siab lug. Los, es lawv twb hais tias koj na, quaj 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 thiab txhos caug peb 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 thov thov koj tus poj Hmoob Meskas tab sis mas nws tsis kam yuav koj, nws cia li muab koj ntiab tawm xwb na. Es puas muaj tiag na? Leej twg hais ntawd rau koj na? Saum rag na. Twb yog ib tug txiv neej yawg na, nej na, twb yog cov tawv tawv ne. Ua li cas rov ua tag npaum li ko thiab lauj? Ua li ko ces peb xiam xwb tag li os. Ces leej twg hais ko rau koj los? Leej twg hais tej lus ko rau koj? Paj Qab Zib ne, Paj Qab Zib twb hais tias koj tus poj Hmoob Meskas muab koj ntiab mas koj niam quaj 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 quaj, pe pe pe, thov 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 los nws yeej tsis kam cia koj nrog nws nyob li no ne. Dag rho. Kav liam, lawv tsis nyiam yus ces lawv muab yus ntiab ntiab ces yus los nyob yus no thiaj li kaj siab. Nyiaj na, nyiaj na, koj tsum khwv, yus khwv mas thiaj yog yus li os. Li ntawd xwb, xyaum khwv thiab nrog thiaj saib yus muaj nqis na, txhob nyob ua dog dig. Ua tuaj hais ntawd xwb tuaj tsis thab plaub xwb, paub ntsis mloog tej neeg thaum xav hais lus. Es kuv twb hu tau nws os tab sis nws tias nws tsis khoom no, no nws twb qhia nws qhov chaw nyob kuv kawg mas es koj yuav kom kuv nrog koj mus tim nws los yog koj mus koj na? Es yog ntawd nws nyob qhov twg os? Ab, peb nyob no ces niam muaj ntau qhov chaw ua si na, nws nyob tim toj tub tim niag mlom dub tim thiab mas. Li ntawd puas yog? Yog ntawd ces kuv mam li mus kuv hu mas niam. Koj mus koj hwb. Koj muaj hauj lwm ces koj tsij ua, kuv mam li pais nrhiav nws xwb ntawd na. Ntawd mas ces koj mus nrhiav puas laib nws, laib nws ces hais nws tso neb mus saib niag tsev ntawd. Li ntawd mas. Ntawd ces mus tsuag neb los. Ua li. Ua cas kuv tus me tub no ruam tiag tiag, thaum tau nyiaj no es tsis los, thaum tsis muaj nyiaj mas caum nyuj nciav. Ua tshaj plaws tej tsev no tsev teb xwb na, twb ho tsoo tau ib lub tsev zoo nyob na, hu rau kuj los los, kuv nyob no nyob no. Yus hu rau mas ntshai rau yus tias, ntshai dab, hais los los nws yeej tsis muab, tsis los nws yeej tsis muab, tsis tas caum tej tus ko. Kuv twb tau nyiaj tsheej pob tuav ntawm tes na, es ruam tshaj plaws tej tub no mas, yoo tsis tau yus, yus mas muab hais yus ntse kawg thiab lauj. Yus cav ua laib ib teg nyiaj thiab, li mas ib chim yus mam li muab yus niag tub lub niag hlwb ntawd ntxuav ib lwm. Kuv ua cov pha las. Yog ntev ntev no tsis tau tuaj nrog koj ua si, tuaj ua si lom zem. Cas kaj siab hos. Tus lus, tuaj tsis no thiab. Ua cas koj pom kuv qhov muag na? Los, los tom no kuv dab tsi koj. Es mus dab tsi na? Tom no mas. Ab, twb hais tias tuaj ua si tim no na, cas ho tsis pom ib tug neeg nyob qhov twg li ne? Cas tsis pom nyob qhov twg, tsis muaj txog ib tug neeg li.